Naimbag nga orasyo amin gagayem. Sakbay nga intay rogyan ti agibasa iti surat, kablaawan tayo manpay da Mariel ken Zairin Flores, di Nueva Vizcaya. Tinangkablaaw ket ninanangyo Almaliza Flores. Kastamot ta nakablaawan tayo dagiti papagayam tayo, anaayat adumdumngeg dita Egypt, nga iso da Sanfe, Juvie, Mary, ken syempre ni Junilyn Garcia, ken dagiti anak na, nga iso da Rim, Amira, Gaida, ken Aboraya. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat manipod iti pagayam ang nagpailingad iti nagan nga Erlinda, nga iti agdama kat adda ijay Hawaii. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, Erlinda latan ti iyawag yu kanya, kat panaganan yu mat iti Artemio ti asawak. Iti agdama kat addaak dito'y Hawaii, kadwak ti anak mi. Ngem ti asawak ket adda dita Pilipinas. No apay, dayta ti innak isalaysay. Ket sapay lakuma, tapakaadawan iti adal dagiti dumdumngeg iti programa yo. Erlinda, jak tumapog iti politika. Aging kaajak manggagano niya ti pangadeng mo. Artemio, dagiti kakalugaran tayon ti mangkidkid daw iti itatapog mo iti politika. Kaya't da pagserbyam ida, taamudan ti kababalin mo. Erlinda. Paayam ka di dagiti kailyan tayo? Kan maysa, adda iti puliyo ti panagbalin a politiko. Nabayag ang nagserbi idi ni papang mo. Napatag ti pamilyayo kadagiti kailyan tayo, gapo iti napintas a record yo iti politika. Ngam Erlinda, may pabaklay kanyak tinadagsan na responsibilidad. Nabilang tagbalinak nga opisyal ti ili. Awan ti saan mo akabailan, nangruna ket suportado da ka ti pamilyam. Nangruna kanyak nga asawam. Erlinda. Iso ano mabalbalin, saan mo kuman apaayan dagiti kailyan tayo. Ikarik, soportaran ka Artemio. Nangruna ket madlaw mo't ngaminan ti kinaabusado dagiti opisyal ita dito'y ili tayo. Anya nga, Erlinda. Nakasaritam ka din ti anak ko. Wan papang. Kat anya? Nalukoy mo ka di. Anya ti desisyon la? Wan papang. Imanugot ni Artemio. Nasayaan. Magustuak unay day ta anak mo, Erlinda. Papang. Katagyaman ka. Kung nagtumata din akpaayan, balasang ko. Papang, kas itinakon iti anak yo, sigurado ang magustuhan matag iti kalugaran tayo ti panagnayangay na iti politika. Tanapintas ti record yo, idida kayo ti nagpolitiko. Napatag kayo kadagiti kalugaran tayo anatulungan nyo. Agyaman na tamawatam dayta, Erlinda. Awan ti rumbang apagdanagan nyo kanyak, papang. Idi pay laeng, insagana kun ti bagik, taninamnama kun adumteng ti kastoy a sitwasyon. Iso a suportarak ni Artemio nga asawa, iti itatapog na iti politika. Ape, saan ka matagtagari, Erlinda? Kasla madanagan akmutan, Artemio. Apa yan, Erlinda? No kaano akatungaan ti kampanya sa kanto madanagan? Apay ngamin? Diyak mo't nga maawatan ti bagik. Basta ka na yun akmutan nga agtibayo.
Amangan mo't na may stress kan. Gaputa ka na yun ka sumurot iti panagkamkampanyak. Ha? Kasayatan siguro nga agtalinag ka pa ilang dito balay. Nakamilangan ka dagiti supporters ko tagkampanya. Sana bali, tanadaras lang aglabas ti aldaw. Dandanin ti eleksyon. Nakamilatan ti makamo. Basta, aganad ka Artemio. Wen, Erlinda. Para kada kayo nga ipatpatag ko. Agannadak ka kanayon. Mami, anya ngay, nangabak ka din ni Daddy a counselor? Wan anak ko, ni dadim ti kaadwan iti butos iti kalkalpas nga eleksyon. Wow, nangabak ni Daddy! Nangabak! Wan anak, kat nalaus ti panagyaman ko iti Diyos. Tanalpas ti eleksyon nga awan ti dakas a napasamak. Ha? Apay ko mga minyagdanag ka, Mami. Adda nga min dagiti banag asaan ang malapdan no panawon ti eleksyon, anak ko. Kat agyaman nak, tanalpas ti eleksyon dito'y lugar tayo, ana ulimek, kan awan ti dakas ana pasamak. Kang runaan na, nangabak ni dadim. Apaman ang makapagsapata, naan-anay ton nga opisyal ni dadim. Tawan 2013 dayjay, kat saan laeng asyak tinaragsakan iti panangabak ni Artemio, kas numero 1 a counselor iti ilimi manang Emmy. Intero nga ili tinagrago, takas iti nakonakon dito'y email ko. Imunan ang nagserbi iti ilimi ti katugangak a lalaki. Nadalos ti record ni Papang, iso ang nabayag ang nagserbi. Imuna ang nagbalin a konsehal, aging ga ang nagbisi alkalde, ken nagbalin nga alkalde. Kat kadagita ang nagbalin a posisyon na, kanayon alayos ti butos na. Kastamot laeng tinamnamaan ti kaaduan ken ni Artemio nga asawak. Nang rugi iti kina-counselor, aging ga nga agbalin nga alkalde, wenno nangat nga tupay. Ngem sabali tinagbalin nga epekto na kada kami nga agasawa. Diretso adu alawasan nga adalo man tirabiin o agawid ka Papapanam ka di Artemio. Kanayon nga rin di pa nakisaritak ka dagiti opisyalis dagiti babarangay dito ili tayo, Erlinda. Ha? Apay, iti anya aga po. Tapno sigurado ti panangabak ko iti sumaruno nga eleksyon Anya? Ni, Artemio, agdo atawan pa ilaan ti panagserbim kas konsehal dito ili tayo. Ngam, ti may papanan iti sumaruno nga eleksyon ti pampanunutam? Agnaya-ngayak to nga rod kas bisi alkalde inton sumaruno nga eleksyon, Erlinda. Anya? Damo pa ila atin mapugka iti politika? Ngam kayat mo ti agnaya-ngay iti nangat nga to oposisyon? Artemio, amom ka ditar aramidam? Apay nalalain kang umsyak. Ha? Sana rumba nga pakibiyangan nak no maipapanan iti kinapolitikok ti pagsasaritaan. Tandaan am dayta, Erlinda. Agserserbin kas opisyal de Artemio balasang ko. Rumbang la maawatam. Mamang, saan analaka ti agbalin nga asawa ti opisyal? Napadas ko dayta, kadanda ni talo a dekada mo't ang nagbalin nga opisyal ni Papangyo. Siyam atawan a konsehal, siyam atawan a bisi alkalde, kan siyam atawan kas alkalde. Nasaganaak day tanti kunak mamang. Nagbidutak gayam. Nay, anya ti kayat mo asawan, Erlinda. Agdo atawan payla ang kas konsehal ni Artemio. Sabalin ti madmadlaw ko, mamang. Sabalin ti mapaspasama. Ha?
Anya ti kayat mo asawan, balasang ko. Mamati akadakkel ti nagdumaan da papangken Artemio, no pa nagpolitika ti pagsasaritaan. Kat mamati ak amaduktalan yung no anya ti kayat ko asawan, kadagiti masungad pay nga aldaw. Itay pa'y sardam nga daak di balayo amang ururay ka na Artemio. Nga maging kaita, awan pa'y laeng. Nakaturog pa yun ti apo ka mang ururay kan kuwana. Day tati ko nakadakkel ang nagdumaan nyo kanya Artemio, papang. Manipod ti mapug iti politika ni Artemio. Nagpaliwan. Sabalin ti madlaw ko kenkwana. Anya? Panagkunak, papang. Ada sabaling aramidan ti asawak. Saan na mabalinalaukan na iti kalukwan ti panagserbi na kas politiko? Isu ti madadaal no kas tadaramidan na. Papang, Kasarita man na imbag di asawam, Erlinda. Jak ngaminan mauray tani. Adalaman ti rabi. Sigurado nga urayan nakmatan ni mamangyo. Nagkuna ngamin ayang orayon nakpailaan. Di ka lang naturog lat takuman, tasaan kumat nga imat ti kama. una yung ti kasta sa Artemio. Apay akasta kamutan. Awan mo't da kasi damdamagakan ka, saan ka di? Nagadunga mo, Merlinda. Napampanugak ng kastapay lang ti ipasabat mo kanyak. Buisit kit di. No siyak ti mauma, papanawan kan dito'y balay. Anya? Di mo ibusin ti pasensyak si ka, Erlinda, ha? Agtanang ka, paasawa ka lahat. Bayat ti panaglabas ti aldaw, manipod ti mapug iti politika ti asawak. Ininot ang nagbaliw ti ugali na, manang Emi. Nakaron no agsao, tadi naman la panunutan no anya ti epekto kanyak dagiti isawang na. No pa'y kasta, nagtalinaedak a responsable nga asawa. Tauray anya pa'y ti mapaspasamak, masapul nga akmek ti responsibilidad kas asawa na, kinunkunak iti bagi. Inan anusak ti panagbaliw ti ugali na. Inan anusak nga uray agkakasakit pa yan dagiti isawang na kanyak. No kasjay adamagak no sa dino ti naggapuan na. Wenno no apay analadaw anagawid. Ken no anyapay dita. Ngamdimteng ti banag at talaga anang ibus iti pasensya. Ne, tilugan ni Artemio ti nakaparada iti sango da ita restaurant Amano da ka meeting na dita. Kunak adita ti pag-take out ak iti iyawid ko akanan mi ka ni Junchun. Ngam agure ka. Babae mo siya naglugan iti passenger seat. Nakaseksek a babae. Masiguradok asaan aday dyan ti sekretarya ti asawa. Sigod nga tan anakalugan ti asawak. Kat inuray na laang di babae ang naglugan. Urayak a pumanaw ti lugan. Day dyan ni Artemio. Rimwar mo tan iti restaurant. Kat agturungan iti lugan na. Sabali at talagang da ito'y. Diyak agpadpadlaw. Ngam surutak no sa dino ti papananda Artemio. Kan ti babae akadwa na.
Mami, apay saan ka nagsasao? Junjun, anak. Apay, Mami. Di naklatan ikaskaso, anak. Awan anyaman na daytoy. Mami, kalat namin na nagbalin ka kasta. Kapuka, di ta ka na marabyan ni daddy nga agawid? Junjun, anak, pangaasim. Saan mo pa'y amaawatan ti amin? Isodyak pa'y la mailawlawagkan ka. Mami? Basta ti kayat ko, agsingsingpot ka kanayon, anak ko. Tandaan day ta, ha? Di mo liplipatan dagiti ibilbilin ko kan ka. Kumpirmado, Erlinda. Pudno amin nga imbagam kada kami kan ni mamang mo. Napanak na kanyon amis mo itapapang. Sa balinter aramidan ni Artemio. Diyak laing pagarup ang maaramid ni Artemio ti Kastyay. Agasam, nang ikabalay iti sabali a babae? Papang, Di naman la pinanunot ti Marikna yung agina. Di naman la inikan patag ti pamilya na. kasaritak ni Artemio, papang. Ikagumaak nga urnusan ti amin. Tapno sana madadaal ti pamilya mi. Erlinda. Agyaman naktaman nakaawat kalaunay manugang ko. No sabali lang at tinagbalin nga asawa ni Artemio. Sigurado adakkel ko man nga iskandalo tinapasamak. Kat naibabain ko man ti pamilya tayo. Saan nakakasta klase ti tao, papang? Amuyo dayta. Ikagumaak akasarita ti asawak. Ngamno din ak ipangag. Lading itak, papang. Ngam itapay laang. Agpakada akon kada kayo. Tawapan kami laangan kini Junjun, ijay Hawaii. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Anya ti bagbagamat nga da babaik da nga. Anyan, una yan ti kasta pa nagsasaom, Artemio. Saan ka mo ta sigod a kasta? Sigod na alumamay ti pa nagsasaom. Ngam ita, kabaalan nakpayan na pagsawan iti dakas. Wan ata makaumakan. Agat atap kay ti angin. Buwisit kit di. Makaumak gaya man. Isukad di anang ikabalaykan iti sabali a babae. Kat isutik ka na yun a paggapwam numaladaw ka nga gawid. Sardengan nak kunakmet. Awan kinapudno dagita nga ibagbagam. Atoy! Kita dagitiladaawan dito'y cellphone ko. Siyak, mismo tinangala ka dagitiladaawan. Alam to'y cellphone ko. Kita dagitiladaawan nyo iti babae. Samon to'y parupa kanyak nga agat atapaklaan iti angin. Artemio. Namin, ibatik mo't laangan kan kaday ta cellphone. Tapno awanan ti komunikasyon ta. Anya ti kayat mo asawan, Erlinda. Nagpaliw ka na namin, pinsan, Artemio. Kadyak kaya ta dumakkel ni Junjun. Amay matangan na di saan nga umno nga ramid mo. Isama pan kamin ka ni Junjun ni Jaway. Agnaad kami ni Jay.
Marang no itikawan mi. Kat mariknang tipatagmikan ka. Umadayo kami langan iti anak ta. Nasakit man tinagbalin a desisyon ko. Tinakderak man ang Emmy. Takayat ko ang makaamiris ni Artemio. Ngem nagbidutak. Imbes ang makaamiris, ad-adakit din adinanaan na ti babae na. Idi imay kami dito'y Hawaii kani Junjun. Kanayon nga umawag ti katugangak alalaki. Kat iso ti pakaamamwak iti amin. Isumetlaan ti kanayon nga agkid daw iti pamakawan. Gapo iti inaramid ni Artemio. Ngam kanayon ko nga ibaga, asaan na abasol ti basol ti anak na. Damag ko nga iti umadanin nga eleksyon dita Pilipinas, kat agnayangay ti asawak iti nangat-ngato pay atakam. Ngam mariknak nga awanan ti bibiyang ko iti anyaman akayat na nga aramidan. Gapo taarig na insukat na kamin nga agina, gapo iti politika, ken iti babae na. Anyaman ti mapasamak, may salaeng ti masiguradok manang. Mapakawan ko ti asawak, taiso ti ama ti anak ko. Ngamjak amo no maisublik pay ti panagayat ko kankwana, kalpasan dagiti napasamak iti estado mi. Daytoy ti pakasaritaak, kat agyaman ak unay kada kayo. Tuy pagayam mo, Erlinda. Pagayam nga Erlinda, agyamanak iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Anyan nga agpaiso anya? Ado niya? Ado ti pagteng asaan anamnamaan. Ado dagiti banag akalla at latan nga agbaliw. Kas iti asawam. Nasingpet ken responsable idi damo. Ngam idi naaddaanan iti impluensya. Kalaat ang nagbaliw. Iti biyag tayo ngamin pagayam ko. Agduduma dagiti gasat adumteng. Ngam amin dagita adumteng agasat. Datayo ti rumbeng amangi maniobra. No para iti pagsayaatan tayo, wano para iti pagdaksan tayo ti ibunga na. Iti biyang ti asawam, nagpailuyos iti saan anasaya at abunga ti dimteng kenkwa na agasat. Iso asaan mo't anasaya at tinagbanagan ti estado yu adwa. Inaramid mo ti amin pagayam ko. Ngamkas iti nakunam, nagpilin ni Artemio. Ket da kayo ti ingkalang na. Tilaeng pagsayaatan na, silulukat akanayon ti biyang mo amamakawan. Ket addan iti asawam, no makaamiris, wenno saan. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, ti biyag. Intun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsa isudat ng maris kadagiti tugon
bibiyag. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyak ita, kat manipod iti pagayam, ang nagpailingad iti nagan amakoy, atubo ti Isabela, nga madama nga agnanaed iti Metro Manila. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo, kastamutan dagiti naayat adumdumngeg, kan mang padpadaan kadagiti upload yo dito YouTube channel yo. Makuylatan ti iyawag mo kanyak, taga Isabela ngam agnanaedak dito'y Metro Manila, gapo iti trabaho. Talo kaming agkakabsat, katsyak ti may kadwa. Saan ang nakapagkolehyo ti inauna akabsat ko, gapo iti kinarigat ti panagbiag mi iti probinsya. Iso arugyak ti agsalaysay, idi katurturpos ko iti high school. Tawen 2008. Katsapay la kuma, ta makaibati iti inspirasyon, daytoy apakasaritaak. Makoy, anak ko, amumot no kasano ti kinarigat ti panagbiag tayo. Iso asaan min ama ikariken ni tatang mo, ama kaadal ka iti kolehyo. Day tangar ti paglading itak nanang. Nang runa kat kahit kulaunay ti makaadal, tapno maragpat ko dagiti arapap ko iti biyag. Anak, Kayat ko ti makaaon iti kinarigat nanang. Kayat kayo ngay kan iti napintas sa panagbiag kan ni tatang. Iso akayat ko ti makaadal. ngam anak ko, amumot no anya ti pagsapulan mi ken ni tatang yo. Makisuksukay kami laang iti daga. Makiburburas iti kalamansi. Timatmat gadan mi, agkurang pay para iti inaldaw akanon tayo. Nanang, Isuwarod nga itapay laeng, ipakpakaawat kon kan ka, anak ko. Ngamin, talaga asaan da ka akabailan apakadalan ka ni tatang mo. basta, saan na ka mapukawan iti namnaman nanang? Talaga nga minakayat ko ti makaadal. Kayat ko ti makaturpos. Sigurado ang maragsakan kay ti daytoy nga ibagakken kamakoy. Anya day tatatang? Nakasaritak ti buridag akabsat ko, anak ko. Jay ikit mo nga agnanaed iti Manila. Niikit Olga tatang? Wen, anak ko. Nasaog akayat mo ti makaadal iti kolehiyo. Tulungan na kakano. Ha? Agpaiso tatang? Wen, anak ko. Mapan ka agnaed iti ayan na. Taiso ti makaam mo iti pagtuition mo. Ngem da kami lataken ni nanang mo ti mangipatulod iti allowance mo. Kat, anya nga iti desisyon nyo tatang? Kat mapan ka, anak ko. Di mo't kayat mo ti makaadal. Ngam ti panang ipatulod yung iti allowance ko. Amangan numarigatan kayo tatang. May kagumaan mi mat siguro ken ni nanang mo nga isapulan ti ipatulod mi nga allowance mo, makoy. Ti importante, adda pag naedam ijay, ken adda agbayad iti tuition mo. Sa bagay matkit di tatang. Kayat ko day tatang. Iti kasta, makaadalak iti kolehyo. Maragsakan ak tayo mawag kayo nanang. Kumusta kayo ditan? Nasaya at latamad, anak ko. Ay na, naimbaglaangan, tanaka ipamuspusan kami kani tatang mo iti paglod mi, iso naawagan da ka. Nanang? Nalapit amas daaw ka, anak ko. Ta sumagpamanon abulan asaan kami nakapawit iti allowance mo. Oo, nanang. Ngam maawatak. Iso na lang ta marigatan akmet, naawan ti allowance ko. Amo yung matatilang pag naedak, kanti tuition ko ti baybayadan ni Kit Olga. Anak ko,
dingitak na ibaga. Ngam talagad sa asaan ka makaturbos iti kolehiyo. Ha? Nanang? Talaga ngamin amarigatan kami kani tatang mo. Dandani saan kami mutan amangan iti adim ditoy. Tunggal pauhitan na ka. Iso akapilitan nga agsardan ka, Makoy. Anya? Ngam nanang, sayang tinairugikon. Kan maysa, kaya't ko ti makaadal. Nagsardanak man, agsapulak iti trabaho ko ditoy. Tapno makaurnungak kat agadalak matlaang. Kasta ti aramidak, nanang. Makoy anak, anyangay, kumusta tinaster ka matrabahom dita? Anya ti pagtrab-trabaho amitayan? Slaughterhouse ti manok, tatang. Dito yung nagtrab-trabaho. Wan gayam. Kat kumusta ka dita ngay, anak ko? Nakarote ka sa sahad ko dito, tatang. Anya? Ni, apay, anak. Anya ti mapaspasamak kan ka dita? Ti amok, nalabas. Mangrugi kami nagtrabaho iti slaughterhouse alas 12 iti nga tirabi. Aging kat alas 8 itagsapa. Kalpasan ti trabaho mi iti slaughterhouse. Mapan kami iti Bulacan tap nagtalon iti dagana. Anya? Nalabos mo't dayta, anak ko. Kasano ngay ang makaina na kayo? Tanda ni awan ti ina namin, tatang. Di bayaw na. Pinagsasawan nakpay, hindi nakainom. Nanom. Nalabos ti pa ng tagipasit na kanya. Ta Ilocano ak ka no. Tanda ni Jack nakapagtupil, tatang. Anya? Ay, no kastamot lang. Agawit ka langan dito, Makoy. Ngam ti mairubo ka dita. Agawit ka lang ay. Gapu kadagiti pagteng iti simrekak at trabaho manang Emmy. Kan gapu matlaangan iti imbaga ni tatang, nagawidak nga rod iti probinsyami. Apaman ang nakasubliak iti Isabela, nagtrabaho ak iti bangkag. Nakitang danak ang nagburas iti nateng ken mais. Nakimula ken nakibilbilag iti pagay. Impagarup ko iti no jakon makasubli nga agadal iti kolehyo. Ngam babaan iti tulong timay sa akagawad iti baryumi. Nagbalinak nga scholar iti ilimi. Kat nayaludod ko tinagadal iti BS Business Administration. Babaan iti tulong ti LGU iti lugar mi. Ken iti panagsalukag ko. Ngam idi ag OJT akon, kastoy tinapasamak. Anya ngay lakay, nakautang ka kadi iti kwarta nga aramatan ni Makoy nga ag OJT? Saan nga rod bakit? Ha? Napanakon kadagiti tawa namnama kamang pautang kanyak. Ngamawan tinautang ko. Pinuskulak pa yung tirupa kanapan iti agpapa 5-6. Tapno makautang aklaan. Nabain anak. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Nagpuskol ka no tirupak nga agutang. Katawan mo't tinamnamag kapangalak iti pagbayad ko. Ha? Naimbag ka no kuma. No adda sa ni kuwa tayo tapno adda ti guyuden ta no sa anak ang makabayad ito't utangag. Ngam awanan tayo kanuman. Anyan, una yun ti kasta pa nagsasaudakan ka lakay. Nakaroda, bakit? Nalabos ta. Marigrigat tayo lang aruden. Nakarkaro pa'y nga imamagda tayo. Nalabos da unay. Nalabos da.
Una yun, nakakaasimot ti amak. Saan lang aruda na nakautang iti aramatic nga ako, JT? Bakit? Pinabainan pa'y gayam dagiti inasitgan na. Nakakaasiti lang ni tatang. Di dala na asyan mo. Napambanog asimbang puta nagbirbiro kiti pagutangan na para kanyak. Ngam na pa ay. Nas ka na makasapol. Indalo pisak na latan ni Dayan ti Rida umi. Gapoy tinalaw sa ladigit na. Saan ta pa idagal? Masapul at Ngam saan nakapaidagal ka dagito apagtang. Sapay talaga kayat. Aramidot nga inspirasyon dagito ang mapaspasaran mi ita. Tap nagbaligi ak. Nasaad nga agad ang lima ko. Agpursigi ak. Katulungak dagiti naganak kanyak. Ala, Saan ko idabaybayan? Ambok. Tulungak ida makaaon iti kinarikat. Uwan bakit? Saan tayo nga umibig? Tinasayat. Tulungak ni tatang agsapol iti kwartang aramatak nga ago, JT. Dandanin maragpat ko ti arapahap ko makaturpos. Iso asaan arumbang nga sumuko ak. Nanang, tatang, agyaman kada kayo Gapo iti tulong yo. Nakaturpusa ko niti koleyo. Ay na anak ko, awan anyaman na. Si kamot laang ti kang runaan ang makagapo, no apay ang nakaturpos ka. Tano saan ka nagpursigi? Saan ka kumamot ang nakapagkolehiyo? Agpaisuti ko na ni nanang mo, Makoy. Gapumot la iti bukod mo pa nagsalukag, iso ang nakaturpos kan. Agsapo na kadagos iti trabaho tatang. Nanang, iti kasta. Matulungan kayon. Kas itinakon-akon. Kaya't kayo ngayaon iti rigat. Guminawa ti panagbiagyo. Ti panagbiag tayo kadaadin ko. Agyaman kami takasta ti kapanunutam, Makoy, anak ko. Agyaman kami unay. Wen nga rod anak ko. Nalaos ti panagyaman mi. Ta saan ka nagpaidagal ka dagiti negatibo a pasamak. Kandi ka nagpaapekto ka dagiti mangibagbagang awan met lang ti pagmamaayan ti amin. Iso nga ita, nakaturpos kan anak ko. Talaga ajak intulo ka maapektaran na kadagijay tatang. Kat kasi tinaikarikon kada kayo. Guminawa kayon. Saan kayo ni agregat? Taramidot ti amin. Tapno matulungan kayo ang makaaon itinalaos a kinarigat. Ay na, agyamanak, Makoy, anak ko. Namnamaak day ta akarim, anak. Sapay la kumatatong palam. Di na kami baybayan. Talaga saan, nanang? Saan, Apolos? Tatang, pasensya kayo kumapailang Putno nakasarga kiti rural bank di takabangibang nga ili. Ngam saan mo't nga umanay ti sweldok tapno matulungan kayo. Makoy, anak ko. Awan ket dit ser-serbim isuti kunam. Nagado akarim, akasya tulungan na kami. Iyaon na kami tirigan. Makoy, anak. Di mo latan ikaskaso ni nanang mo. Buhay sitlakit ni tikastoy. Baypay amlatan ti inam, anak ko. Lanam naman, tulong ay bagbagam. Kala at nagbaliw ti trato kanyak ni nanang, idi nakastragak iti trabaho. Ngam sa anak tata makatulong manang Emmy. Kanayon idin a pagsasawanak iti agkakasakit. Adda ka dita nga ibagana nga awan kano ti serbik nga anak. Awan kano ti maitulong ko. Kandimanon pa'y iti punto a pagtaltalawon nakon ni nanang. Ngam amin dagita, jak ingkan kano. Gat nakarkaro pa'y ket di anaawatak ni nanang ko. Tanalabit anabanugmeten iti kinarigat ti panagbiag mi. Sa anak met anagimula iti sakit tinakam, gapo ta inak dayjay.
Aging gaan na panunot ko ti agtake iti PNP entrance exam, ijay napulkom. Tanapanunot ko ano makastrekak iti gobyerno, kat maikanak iti napintas nga oportunidad, ken posible nga agpermanente akon iti trabaho. Nanang, umadanin ti pa nag-exam ko. Adula amin dayta nga exam. Ah, Awan tumat lang ti serbina dayta. Tawan tumat lang ti serbim. Buisit kit di. unay kayo matan nanang. Imbes apatib ka rin yung umatiriknak. Kastakit din di bagbagayo. Na, maiturod nak ba yan asong batan? Buisit ka nga anak. Awan respetom. Awan panagraom mo kanyak nga inam. Amuyo araraaman kayo nanang. Ngamda ka. Ay, awan tinapinta sa pagbanagan ti biyag mo. Tawan mo't respetom kanyak nga inam. Oray po utom timbagak. Agkarayam kanto iti nalaus a kinarigat. Gapo iti kasta kinabastos mo. Awan babain mo. No amok lakas tamot lagay ang tiaramidom kanyak. Pinisit kalakuman idiubing kapay. Buisit kakitni. Oo na yan. Anyan ti kastya pa nagsasao ni nanang. Oo na yan. Diyos ko. Pangaasim ko matadinak baybayan. Ikanak ko may tikirad, apo. Pangaasim ko ma. Di mo itulok ako mapsot ti pakinagam ko. Kang Ronan ti amin. Di nakbaybayan apo. Saan kumadag ito apagtang ti pakaigapuan ti pan nakapukaw ko iti pamatik. Iti pan nakabalin mo. Di nakbaybayan, Diyos ko. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Tatang, nakapasakit ti PNP entrance exam. Ay na, maragsak anak para kan kamakoy anak ko. Kablaawan ka, anak. Agyaman nak tatang. Masapo lang mapanak iti Manila para iti training ko. Ay, sige anak, taagiremedyo ak iti kwartang aramatem nga agluwas. Saan nyo napanunutan day tatang? Tilaan kit dawag. Saan nyo abaybayan ti Baguio? Kastamot tenda nanang. Ken ni ading ko. Makoy, anak ko. Ken kanayon ko mga iramandak iti kararagyo tatang. Tapno malasatak ti panag-training ko. Katagbalinak anan anaya polis. Di ka agdaanag, anak ko. Kanayon akaraman ka iti kararag ko. Kanayon akid dawag iti apo, amatunoy mo dagiti arapaap mo iti biyag. Tatang, Kat maminsan manan nga ipakaasik ken kamakoy. Saan mo kumagurguraan ni nanang mo? Pag-aasim. awan tirong mga pagdanagan nyo, may papaniti day taabanag, tatang. Taitika ano man. Diyak tugurahan ni nanang. Pakawan ng dakmet, no nasong batak edi ni nanang. Ngamkit di, saan apulos anapunas ti panagraem. Kang runaan ti panang ipatagkukan ko na. Ngamin, iso ti inak. Maawatan ka, anak ko. Mala, tarabayan na ka ti Diyos iti panag-training mo ijay Manila. Bakit? Anya pa'y latar aramidom ngay? Agrubwat kan at agluwas tangag pa Manila. Lakay. Oh, apay. Anyat pampanunutem aya. Mabainak sa nga agpakita iti anak ta. Nay, anya kumati pagbainam ngay. Masapol nga at data ijay iti panagsapatan ti anak ta kas naan anay apulis.
Lakay. Bakit? Manyaman dagiti napasamak iti napalabas. Saanen ang napadagday jay? Ti importante ket ti agdama. Ken ti masakbayan. Ado ti sakripisyo ni Makoy sakbay anatunoy na ti arapaap na. Iso arumbag lang nga adda ta akanayon amang suporta ken kuana. Dayta nga rod ket. Adda na pasamak iti kalabas. Napukaw ti panagtalag ko kankwana. Ket sinidir... Di mo pagdanagan dayta abanag. Bakit? Nabayagan alinipat ti anak ta dayta. Tinapatag ita. Ket adda ta amang imatang iti panagbalinan ti anak ta. Anaan-anay a pulis. Nanang, nagsweldo ako. Ato yun awatin nyo. Ha? Nanang, apa yun? Kit-kitaan dakmatlatan. Awatin nyo to'y kwarta, tapno da paggastos kan paggatang kadagiti kasapulan tayo dito'y balay. Kuwa ngamin, Makoy, anak. Nanang, anya kay kadi. Nakamatider kayong matlatan. Awatin nyo na to'y ititad ko a kwarta. Nanang, inarakop dakmutan, sakit. Agsang-sangit kayo. Pakawanan na, Makoy, anak ko. Pakawanan na ko, ma. Ni, apa yun, Nanang? Apa nga kit daw kayo iti pamakawan. Anyat na pasama kaya. Dakal ti basol ko kan ka, anak ko. Nagbasolakan ka. Anya kayo na yan, Nanang. Anya basol ti bagbagayo. Awan mo tamo ka basol yo kanya ka. Anda. Dakal ti basol ko kan ka. Napukaw ti panagtalag ko kanag iti karim ka na kami iti amami di nakaturpos ka. Tinagibasit ka, anak ko. Inruruman ka. Unay kayon aya. Saan nyo ka din alagipon dagi dyan, Nanang? Nalibata kong dagi dyan apagteng. Awan ti basol yo kanyak. Iso asaan kayo kumanyag sangit, ha? Makoy, anak ko. Ti importante ita. Matungtong palan dagiti inkarik kada kayo, Nanang. Matulungan kayon. Kat sigurado ka mayaon kayo itirigan. Ikarik da ita, Nanang. Iti agdamama ng Emmy, 5 atawanan nga agnanaedak dito'y Metro Manila, ta 2016 idi na idistino ak dito'y kas pulis. Siyak ti breadwinner ita ti pamilyami manang. Ket tultulungak ti buridag akabsat ko iti panagadal na. Kaduak dito'y Manila tinaasawak, ngam awan pa'y anak mi nga aging ga ita. Ngam uray no kasta, naragsak kami. Taamumi nga agpadpada a maparaburan kamin tumatlaan iti anak. Daytoy ti padas ko, ajak tupulos malipatan, iti panang tunoy ko kadagiti arapaap ko. Toy pagayam mo, Makoy. Pagayam a Makoy, umuna iti amin, kablaawan ka. Adu arigat tinagdalanam, sakbay anagunod mo dagiti arapaap mo. Kat amom, no apay asaan ka napaay? Gaputan na tibkar ti pamatim iti namarswa, kan nasaya at ti panagpuspuso. Agasam ngay, tamismon nga inam tinapukawan iti panagtalagkan ka, kat arignan nga indadanas na ka. Ngamuray no kasta, nagtalinaed ti panangipatag mo kankwana. Kang runaan ti pamatim iti namarswa. Iso nga ita, nanamem ti bunga ti amin a sakripisyo. Alakastan pagayam ko, kat agyaman na, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo.
Dagiti tugo, iti dana, ti biyahe. Intun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugu iti danal tibiyay